What's up mga idol? Itangal daw kiti pagtutungtungan may papankar iti paganurutan. Dagiti mangmanggad iti pribado a sektor. May isa ka kading empleyado iti pribado a sektor ang mapapawilan na day off wenno ag rest day. May basar iti Labor Code of the Philippines iti Article 91 wenno rights to weekly rest. Ito nagti makadomingo apan nagtrabaho, obligado ni employer nga mangter iti 24 hours rest day wenno may isang aldaw apan naginana dagiti mangmanggad. Mabalin gamit nga agtrabaho no aldaw iti rest day ngem obligado nga manayunan iti 30% iti sweldo may basar iti Article 92 wenno rest day overtime iti Labor Code. Ngem no saan mo nga kayat iti sumrek iti aldaw ti rest day? Saan na ka nga mabalin nga pilitan ni employer? Malaksid no emergency. No addirek iti pasamak nga mabalin nga makadadael kadagiti alikamon iti trabaho. Mabalin na kamat nga pastraken, ngem nasken nga daan iti katayunan nga 30% iti sweldo. Kasano mo nabubo nga nakan-employer, gaputa saan ka nga nag-rest day overtime, wenno RDOT rest day. Ibagan employer nga ikatan nakati trabaho, wenno saan nakapagsweldoan. Bawal yan. May basar iti Article 248, Unfair Labor Practice iti Labor Code of the Philippines, na mapasamak data. Mabalin kayong ag-file iti single entry approach iti Department of Labor and Employment. Karagiti daduma pang impormasyon, mabalin kay agturong iti kasigan nga Department of Labor and Employment ita lugaryo. Karagiti matkat nagbaling nga Certified Human Resource Associate, pasyaran nyo lang iti Facebook page ni Human Resource Educators Association of the Philippines. Karagiti matkat nagbalin nga Associate Certified Practitioner in Human Resources, pasyaran nyo lang iti Facebook page iti CPHR International Management Academy. Agyaman!